Koj dleg, koj txawm yuav. Koj txhob tau quaj na. Hais tu tu siab kom kav nyab mus tsuj na. Kua muag ntws xwb ho yus lub siab quaj xwb ho yus lub lus tsis quaj. Lub kua muag poob. Sib los, sib los tag plaws. Action. Koj dleg, koj txawm yuav. Koj txawm yuav mus yuav luag tiag tiag los no mog, yog lo lus nyab luam dhau na. Koj txawm mus yuav Hmoob tiag tiag los. Nyob zoo, nyob zoo. Koj tias dlaag mas. Dlaag na. Yuav miau xwb mas. Koj thiaj kiag mus, koj thiaj kiag mus ces maum ntseeb kom koj kaug mas tsis na. Kaug mas tsis na. Puas yog hais tias koj mus, koj mus cuam tshuam nkawd lub neej na los? Mus caum niam laus Ua teb chaws no zoo nkauj kawg na, saib lub hnub no. Ua zoo nkauj. Tej rooj vag no zoo nkauj tshaj plaws. Puag pem tej no zoo nkauj ib ncig no. Kuv ua teb tias kuv muaj tseeb, kuv tseeb, tseeb kuv tsis hais rau koj na. Kuv da, koj mus yuav twg los, mus yuav miau xwb. Người thông minh nó một lần thì hiểu. Ntshee, koj has tag los koj has dlaag na? Ua yom, kuv tsis hais tiag tiag xwb mas, leej twg nim dag koj na. Koj has le ko, koj dleg mus yuav leej twg no? Ua yom, koj dleg mus yuav miau mos, koj tsis paub los? Koj dlaag kuv xwb los mas. Koj cia mus. Koj tsis muaj tsi na, koj mus caum niam dej na, yog koj tsis tau mus caum li los vim tias niam dej nkawd na twb mus tau peb hnub no na, twb tuaj hais nqi tshoob nqi kos tag, hais tsis no, hais tsis muaj nyiaj rau kuv kos tag. Kuv hais tsis tau ib choj hab mos. Ces koj tsis los. Koj hais no mas, koj ntsia koj xav kiag lub tag sim koj los kiag ntag. Koj ntsia mus koj los kiag. Koj lawm. Koj tseem muaj tsi na, puas yog tias koj mus nim no caum niam laus dej na? Ua yom, koj tsis tas mus, vim tias me nyuam niam laus dej nkawd na twb mus tau peb hnub no na. Ua yog twb tuaj hais nqi tshoob tas, kuv pog twb tau nyiaj kuv nyav tau ib choj diam lawm. Muaj ces los. Koj tseem muaj tsi na, puas yog tias koj mus caum niam laus dej nkawd los? Ua yom, koj tsis tas mus, vim tias niam laus nkawd na nkawd twb mus tau peb hnub no na. Twb tuaj hais nqi tshoob nqi tsi na, puas yog tias koj mus caum kuv niam laus thiab me nyuam nkawd na los? Ua yom, koj tsis tas. Pem no muaj rhe tus na. Kho lub no los kho lub no. Xuas ka na. Lawv muab qhov rooj vam no na. Saib lawv qhov rooj vam no, rooj vam laj kab no ces tau peb hnub no na, twb tuaj hais nqi tshoob tas na, kuv pawg twb nqa nyiaj tas, koj tsis tas mus os. Lawv muab tawv plab, plab muab rog. Ib plab rog. Koj na, koj tus tso kuv, txawm kuv yuav mus qhov twg los kav liam kuv mas. Tsuj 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 txhob li koj. Txhob mus fav, txhob mus cuam tshuam luag tej lub neej na. Tsam ces muab koj pes yog. Thiab kuv pom tsis tau siab rau koj, kuv pom cem koj na. Kuv no no hlub kuv xwb los mas tsis ncaum ni dab tsi na. Nyob no ces hlub kuv xwb mas. Ncaum ni mas dab tsi. Yus kuv koj tsis tas tas yuav mus cuam tshuam luag neej li tsam ces nyob tom qab muab koj ntaus os, ib ntsis pog tsis txaus siab rau koj hos. Tso kuv, txawm tas kuv yuav mus twg los kav chawj nyob ntawm kuv xwb. Ua yog kuv koj tsis mus cuam tshuam lawv lub neej os, ib ntsis nyob rov qab muab koj ntaus kuv tsis pab koj hos, thiab ib ntsis pog tsis zoo siab rau koj lawm. Kuv twb nyob ntawm no kuv twb zoo nkauj npaum no tham kuv xwb na. Kav liam niam los mus los kav liam tseem tshuav kuv na. Kuv yog leej twg xwb, koj txhais tes luv dhau. Hais li cas tu tu siab mas. Tib lub aws yog tsis tau txog hais lub ko. Maj maj ziab kom kaub tshaj mas hais. Khiav khiav tshaj laus. Plaub yog plaub hau. Niam tij koj pab tso ntim tsis dhau mus tso tsis dhau yuav los tsis dhau riam. Av sab dej. Yog kuv, kuv mob yuav Hmoob lawm. Rồi. Koj tsis ntsuab ib tag kev hlub cov tag nrho los koj twb hais rau kuv tas koj yuav hlub kuv ib leeg xwb no ne, ua tag no no koj tau mus yuav hais tes ntsis mas. Yog hais no xwb ces nej kam nyam xwb. Lawv kev ntsis kuv nrov qab os. Kuv hais li kuv kam nyiam laib na. Muab kom plaub sab nraim mas kom sab no ntxhov. Coj los tas. Es koj twb mas yog lawm es koj tsis npiam kawg thiab. Koj npiam, koj tsis npiam kom yog tu siab ntag, yuav tsis ncu txog koj no na. Yus li luav nkawd taj hais npiam kom nkawd tau tu siab tso nkawd txiav tu nrho. Ví dụ yus mus yuav txiv, yus qub hluas nraug tuaj mas yus feem npiam cas kom lawv tu siab yus. Trong phim là em phải sạch sẽ. Ho yog koj npiam ne, npiam sạch sẽ mas npiam li koj mas ngoại tình ấy. Chưa? Nè. Yog koj hais no, kuv yeej nco ntsoov koj ib txoj kev hlub yog tag los, tab sis hnub no ntshe koj thiab kuv wb yuav mus tsis tau li ib co lus cog lawm, vim rau qhov hais tias mas yog tus kho tau kuv thiab muab txoj sia rau kuv, ces kuv yuav tau nrog mas. Koj thiab kuv wb ces cia ua nkauj muam nraug nus xwb. Koj yuav cov txiv, koj vam yuav cov txiv hais lus uas lawv muaj no, ho yuav cov txiv ruam ruam li. Ua qau noo koj li npaum. Hais li ntawd mas. Koj puas hais laib na? Kev ntsis tsis muaj teeb mus tsev lawm. Lub tsheb tuav no kev seb ua cas. Tus kwv hais tus niam, tus niam lwm xav. Hnub no koj txhob quaj, koj hais tus niam koj dag av sawg. Kuv thov txim, kuv yeej ntsib wb cov neeg nram tag li, tab sis ntshe hnub no kuv yeej ntsib wb cov